That you remind us how we used to be. I try to know never to see. Take it's not to be. Now, geez, Whitney hosted with greatest love of all, 24 imizuzu, in fact 25 ngoku. Imizuzu ibethile intsimbi yaka 11 o'clock. Sincokola noDr. Siyam Themba Jimta, yena ke ugqirha wamazinyo. Namhlanje ke sincokola about dental care for children with special needs. Ukhona ke nasimbambe pha ke in our Queenstown studios. Mem, good morning. And thank you so much for joining us. Good morning, Ninjani. Jabulela maniphini nandibiza, and I actually love the topic because it's like sibashiya behind abantwana abane-special needs. Kakhulu doc, kakhulu nam ndiyayithanda kakhulu. Sisathetha kanye ngabantwana abane-special needs. Zeziphi mhlambi ii-challenges ezahlukileyo kwezi zabantwana abantwana abangena-special needs ezithi zichaphazele in terms of i-dental care? Ndizawucela uzohlula kancinci because No problem. it's funny because xa sithi abantwana bane-special needs iba yi-umbrella, ayibi into Okay. eyi-one. I'm just going to give you example like mhlawumbi for abantwana abane-behavioral problems sube bene-anxiety uyabona, so bona bahlaliseki. It's not like they can't understand what you're saying, but because of anxiety yabo i-nanti challenges ba-different kubo yabo. And then abanye abantwana mhlawumbi bane-autism nabo ke they tend to have those behavioral problems. Kubekho ke ngoku abanye abane-congenital problems, mhlawumbi umntana ebezalwe ne-Down syndrome yena will present with the different challenges, okanye abantwana abane-heart disease ngokunjalo nabo they will present with a different kind of challenges. Kubekho Okay. aba developmental problems like what's cerebral palsy, so umntana uzalwa egogene yena yabona ke une-problems with i-mental capabilities zakhe and also with physical. So we need to understand i-groups uba zinjani, and then we can formulate ke ngoku inantika i-solutions based on i-challenges that will be presented by each child. Abanye mhlawumbi ke ngoku babe nengxaki nyhani with intellectual disabilities, so iyadipenda kube sibabeka kwi-umbrella ethi special needs children. Idipenda uba umntana unengxaki yantoni na, because also babakhona naba babe ne-cancer, umntana unormal but ke ngoku uye wafumana i-cancer, so nabo they will have a different type of challenge ebakhona. Doc, so xa usithi based on ukohlukana kwe-groups zezi special needs sithetha ngazo namhlanje, kuzawunyanzeleka into yobana xa sikhathalela umntana in terms of i-dental yakhe simkhathalele based on that. Yes, kofuneka simkhathalele based on umuntu uba usimcategorize under each team ethini na uyabona, because njengoba ndisenzekelo umntana mhlawumbi one-cancer naye falls under i-special needs, but when it comes to intellectual problems akanangxaki, ungumntana nje normal, but it's just that because ene-cancer we're going to have to formulate i-program yakhe ezoba kohluka than a normal child. You understand? Bekho nyhani ke ngoku aba bane-problems nyhani mhlawumbi physically ugogene, and then ke gonna have challenge because funeke simlungiselele ii-toothbrush ezithile because physically u-impaired in a way uyabona. Kube khona aba ke ngoku normal abangekwe-structure yonke into, but ke they have intellectual problems, nabo ke ufuneka ubalungiselele ngendlela ethile to make them understand uba le thini kanjani kanjani. So i-formulation of these challenges ziba different according to a child.
Doc, ndikuva umention indaba ye-brush le yokuxukuxa amazinyo. If ndinomntana one-special need apha endlini, iyohluka ibrush endiyisebenzisayo kunale siyisebenzisayo thina apha endlini okanye ndiyisebenzisayo mna ndifike ndiyithenge phaa evenkileni for uxukuxa amazinyo am. And how do I take care of amazinyo omntana one-special need? Okay, mandizame uyenza under one umbrella, ne? So that first of all, into ebalulekile is that wonke umntwana, whether unormal or special needs, funeka abrashe kabini ngemini, right? Okay. Ekuseni naxa ezolala. So ke ngoku aba bendimenshina ngabo, like for example, umntana one-autism, yena uyakwazi ubrasha nge-toothbrush normal, but udinga ube ne-patience to make him understand okanye her understand uba ubrasha kanjani, umbonise as umzali. Njengaba abanye mhlawumbi at the age of 3-4 seyifuna uzixukuxela, then wena ummonitharishe, supervise. Yena luna une-autism mhlawumbi it would take mhlawumbi up until 10 years umhlamba ngokwakho nge-toothbrush normal. Le ndaba bendimenshina ngayo one-cerebral palsy, for example, ugogene, uyaqonda, and also sometimes it's also accompanied with the mental capabilities zakhe. So kuyanyanzeleka othe mhlawumbi walungiswa through i-therapy wakwazi u-understand what's being said, as much as I understand le nto ithethwayo, but because of indlela adalwe ngayo, and apha ilungiselelwa ii-toothbrushes ezine-handle etyebileyo than normal toothbrushes, so that azokwazi ubamba, because phaya kuba affected what do you call inantika i-motor control iba affected. So akazukwazi ubamba ibrush ene-handle encinci, funeka uyenze ibe yibrush enkulu, uyabo, azokwazi ubrasha and nawe umncedise kwenzela azofikelela kuzo zonke iindawo zomlomo. But abane-autism nabo abanormal, like i-Down syndrome, i-Down syndrome ine-spectrum zayo, ne? Bukhona aba-understandayo xa ithetha nabo, but however they will need nabo i-supervision. Idipenda kwi-spectrum ke phaa kwi-Down syndrome. Bakhona nyhani ke ubona uba ba-mentally challenged kakhulu to a point abakhona nabo funeka ubancedise, ubanike kwa ezi toothbrush, as much as uba slow, umnike le toothbrush enkulu so that azokwazi uba ufunda uba kwenziwa njani, and it's much better xa ihandlisha ibrush ene-handle enkulu, uyabo. Kodwa ke ezinye ii-toothbrush kwakuthiwa ngooSimba okanye Samba. Zange ndazibona apha eSouth Africa, idla ngokuba seAmerica iza i-toothbrush, yabona umlomo olu hlobo amile ngalo, iba yi-arch, ne? So umlomo laa brush iba i-arch, ifithishwe apha emlonyeni, and then inento eyombane, ucofe phaa kulaa nto yombane, ii-bristles ezi zebrush ziyajikajika apha emlonyeni zikline ngoku alumileyo, uyabo, which is ke zizinto ebesingazifumani thina apha eSouth Africa. And ke ezo brushes zona zilungiselwe nyhani abangakwaziyo tu uba bangancedeka in terms of uba i-supervision yomzali, okanye akakwazi tu ugogeke kuphela umntana, akakwazi noba angaziphathela anything. So ikhona into ekuthiwa yisamba brush, but zange ndayibona apha. So iza ingumlomo, le shape inomlomo, i-arch, so obviously uyifake apha emlonyeni, ucofe iqhosha elithile, ezaa bristles zebrushes zijikajike unantika ukutya oku kulapha emazinyweni. The last time wawulapha, Doc, wamenshina into yobana nawuphi xa kabini ngonyaka visithela i-dentist uyohlola amazinyo akho. Ndifuna ke ngoku sizojonga kwaba bantwana sithetha ngabo namhlanje bane-special needs. Nabo bavizitha kabini ngonyaka okanye bona kufuneka baye mhlawumbi kangaphi? Nabo bavizitha kabini ngonyaka, but into ebalulekileyo, as soon as uba umntana no-normal kakade ekhula izinyo noba liyi-1, funeka aze kugqirha, ne? So if umama umzali okanye uye wanyamezela umane ehamba ivizithi, akho need iivizithi zibe ninzi, because kulaa 6 months ibonakala msinyane ingxaki uba izokwaphi, uyaqonda. Unless umntana mhlawumbi ngenxa yongazi komzali umzise semdala, mhlawumbi there may be i-requirements apho khona kuthiwa kufuneka umbone kayi-4 ngonyaka, because ekuhambeni kwexesha aba badala bangakhange babe na-oral health education abazali babo bapresenta with more problems. Mhlawumbi ufumaniseke uba une-gingivitis, which is ziintsini ezi-inflamed, ne? And then zibe ufike zisopha zingakhange zitatshwe nange-toothbrush,
and then laa nto ilidisha to enye i-serious problem ekuthiwa yi-periodontal disease apho khona kuafektheka nezinyo, ufike amazinyo segungqa because ii-bacteria ezisemlonyeni ziendaphe zisitya ii-ligaments ezisapota amazinyo, endapha zisitya kunye nethambo eli libamba amazinyo emlonyeni. So that's even a bigger problem. So if umntana uqalwe late, kulapho khona most of the time it requires more visit because of i-problems as represented xa eze kuthi, you understand. But if umntana uzala umzise from the age of 1 kanye the minute umntana ebenazinyo, which is 6 months, uyamkwazi umonitorisha. And also iba yinto edibene ne-interdisciplinary team ke, into edibenise ne-special needs, ngoba uzawubona izwe ngapha abonwe yinto engapha. So nabo if they see anything they can quickly refer to you, uyabo. So if uqalwe early, like 2 times a year is sufficient. But if umzali umqase late sekukho ingxaki, we can see a child more than twice a year. In fact, simbona quarterly, every 3 months, depending on the problems umntana nazo. Ndifuna doc sijonge indaba ye-tooth decay kwi-oral health issues, more especially kwaba bantwana sithetha ngabo. Ihamba njani kubo and siyipreventa njani? All right. Unfortunately, in most cases, kube ulwazi luncinci when it comes to oral education, abazali baye bangayazi uba what to do. And ke ngokubona ii-problems zabo ziba nkulu than normal kids, because bona basoloko benikwa amayeza from ekuqaleni to support i-health yabo, uyaqonda. And la mayeza, unfortunately, kube kufuneka kubekho i-flavour, aza neswekile eninzi. Laa swekile nayo ke inayo i-damage eyenzayo emazinyweni. And also umzali athi mhlambi xa encancisa abe kufuneka enike mhlambi idosi yasebusuku, manditsho. Laa dosi yelaa yeza ineswekile phezulu kunye nalaa bhotile yomntwana ineswekile phezulu. So yenza i-effect yokubolela amazinyo ibe more. And also nale nto uba umzali angayazi uba how to approach indaba yokuhoya umntana kakuhle because akanalwazi. Unfortunately, that happens a lot. In terms of oral health ke ngoku doc xa sizayivala, as well overall well-being yomntana, how does oral health impact the overall health and well-being of children with special needs? First of all, amazinyo kwawona abalulekile in terms of speech, because let's say, and not wonke umntana mhlawumbi upresenta with ugogana or physical capabilities. Sometimes omnye umntana unormal. So ke by the time wena umntana esiza kuwe already seyibolelwe ngamazinyo, that affects i-confidence yomntana because funeka khutshwe la mazinyo emanintsi. So kuhlekwa okanye kuthiwe urhunanti, laa nto iyayi-affect i-confidence yomntana. And also it affects speech because sometimes kukhutshwa amazinyo abantwana kuse-early, kanti kukhutshwa amazinyo permanent because from the age of 6 years akhona amazinyo permanent abengena emlonyeni. I've seen kids that come to me at the age of 7 sesikhupha amazinyo ebekhule ngonyaka ophelileyo. So imagine having umntana akhula i-teenager sengenamazinyo asefront already. It will affect i-confidence yabo. And also health-wise, yonke into iqala emlonyeni before iye esiswini. And ii-bacteria zasemlonyeni are very dangerous xa zingakhange zimonitharishwe okanye zingakhange zibe ziyahliswa. And also with abanye abaza nezinye diseases like abantwana abane-digestive problems, bona bathanda uba ne-reflux ne. So xa reflux umntana ufike egabha okokoko, laa nto iyenza uba amazinyo atyeke, and then it makes them have more sensitive teeth than any other normal person. So ufike besoloko beqaqanjelwa abantwana to a point akhona umntana akazukwazi uba aqukuqe because kwalaa toothbrush iyamlimaza because i-enamel yakhe umntwana ihambe ibe thin kakhulu, and then kuvele ii-pulp ngaphandle, which is ii-pulp zezaa nerves ke zingaphakathi. Uyabona? So there's many things because bona abanye vele kwakundaleni yabo ngokuzalwa kwabo baza benamazinyo sensitive besides lena yoba sensitive because of amayeza aneswekile, ngenxa kwe-conditions zabo amazinyo abo tends to be very weak. So by the age of mhlambi 11, 12, amazinyo onke asemlonyeni
ngabantu abadala, but ke ngoku because of ezinye ii-problems and aba weaker than a normal child, ufike bene-sensitivity kakhulu, bengafuni kwanto esondela emlonyeni because anything hot or cold okanye ne-acid like ilemon okanye iorange ufike ibavisa kabuhlungu. So those are the things asidilishana nazo, and abazali ngenxa ye-oral health education encinci kubo okanye abangenayo ulwazi lwayo iyaba-affecta abantwana because umntana xa engafuni kwanto emlonyeni wakho, which means iplaki iza-accumulate emlonyeni, creating more problems, ii-gum diseases, ii-bone diseases zomlomo, uyabo? You've mentioned indaba ye-bacteria and ndiphikisha something ndiyafuna kwi-next conversation banayo sike sithethe ngaleyo bana at age of 7 o'clock ufumanisa bana abantwana sebekhutshwa amazinyo a-permanent and umntana uzawuthi ekhula abeseke ethithisa. So but ndifuna sifocuse on indaba ye-diet. I just want you to give abaphulaphuli omameleyo at this particular moment onomntana one-special need. Ubana in terms of i-diet inceda njani i-dental care? All right, into ebalulekileyo ke phaya funeke umntu eziba ebendisitsho baxhaswa mosibona nge-medication most yabo ne, so that Yeah. comes with the high sugar levels. So umzali yena funeka exeleni lakhe avoide umnika izinto ezineswekile kakhulu. Xa emriwada mhlawumbe bethe wenza into, because abazali xa umntana ethe wenza into ethile they tend to reward their kids. Must avoid into ezifana nee-sweets, ii-chocolates and ii-physical drinks. So batwiza zonke ezaa cool drinks zifizi they should avoid, because zonke i-diet eneswekile phezulu like ii-sweets, chocolates and nezi physical drinks ziyayibangela uba ii-caries zinyuke kakhulu, which is i-dental decay. Iyayi-accelerate kakhulu ebantwaneni. So they should mhlawumbi instead ba-introduce i-healthy snacking like i-dried fruit instead of mhlawumbi ii-sweets zamanyana, uyaqonda? Because Okay. those much better option. It's sweet still, but it's not as bad as uthenga iswiti phaa ezawustaka emazinyweni ene-chocolate okanye. So i-healthy eating is very important. Abantu babanike i-fruit abantwana instead of babathengele ii-lollipops and chocolates and stuff like that. So it's very important abazali bayimonitorishe i-diet abantwana. Stay away from anything eneswekile ezininzi. And then ifana ne-drink mhlawumbi o-Oros abamixwayo endlini o-Fusion, yeka uyenze ibe sweet kakhulu ibe mnandi kakhulu kuwe, yehlise kakhulu because nayo iswiti kakhulu. And also especially abantwana bayathanda unqanwa bona because bayathanda uba ne-salivary ii-salivary glands zabo ziyakuthanda ungafunctioni kakuhle, ufike benolomo dry. So bayathanda unqanwa kakhulu. Kulapho khona nawe funeka umonitorishe ii-drinks abazinika uba ingabi switi kakhulu, mayibe javujavu uzayiqhela umntana. You understand? And avoid izinto ezineswekile kakhulu. Doc wethu siyabulela kakhulu ngexesha lakho, awuseshushu, ube ne-weekend emandi. Thank you. That was uDr Siyamthemba Jimntango, ugqirha wamazinyo based in Queenstown. Imizuzu masiyenze ngoku ibe yi-16 phambi kobana kubethe intsimbi yaka-12 o'clock, masiyivale ngohlobo.